Ki Ōtautahi ināianei, he maha ngā whare i te taha rāwhiti o Ōtautahi kua tohua ki te whero, nā te hanga pākarukaru ō rātou āhua ināianei i te mahi a Rūaumoko i te marama o Hui-tangaru. Heoi kei roto tonu i ētahi o aua whare ētahi whānau e noho iho ana. Me te aha e kainamu mai ana te wā e whakatau mai ai rātou me puta, me aha kē rānei. Ā kanohi nei kei te pae noa te whare o Tihi Puanaki. Engari e kore tērā e karo i te whiringa nui kei mua i te aroaro. Ko te tino mea, horekau ana kia tino tatū i a mātou ka aha, ka pēhea tō mātou huarahi. Heoi kua tatū i te kāwanatanga kei roto tēnei whare i te wāhanga whiro. Ka pēnei te nuinga o te tiriti o Breezes ki te rohe nei o Aranui. Engari i kō tata ake nei, he rerekē rawa te kōrero. Hei tauira, kei te pai noa ngā whare katoa ki tēnei taha o te tiriti. Engari, kia tahuri tātou ki te tiriti o te whānau Puanaki, kua whakawherongia te katoa. Nō reira, he whiringa nui kei mua i te aroaro. Tō rātou mahi tērā, he āwhina ki te rapu oranga mō Ōtautahi. Mā te kāwanatanga ngā whare kua rāhuitia ki te tangata e utu. Ka ōrite taua tautoko ki te wāriu o te whare i te tau 2009. He nui, nui atu te wāriu o te whare i te tau 2009. Nā reira ka hoki murihanga and koia tēnā ki ahau, koia tēnā te tino āwangawanga tuatahi i roto i ētahi o mātou e pā pēneingi ana. Kei te pōkaikaha tonu a Ngāi Tahu ki te toro atu i te ringa āwhina. Ko te mea waimarie, he hononga tō mātou ki te kaunihera, he hononga anō tō mātou ki te kāwanatanga, nō reira, Āe, he māmā ake mina ka tautoko mātou i a rātou. Tokoiti ngā whānau Māori kei te noho tonu ki roto i te wāhanga whero, ko te pātai ia, he aha te huarahi kei mua? Koina pea tētahi raru, kia kimi i tētahi wāhi tika, pai mō rātou. Ā, nei anō ko te utu, ko te, ko te moni e kōrero ana. Kei te huri tonu te ao, kei te piki tonu te ora. Āpōpō tau atu ai ngā kaitirotiro o Sarah ki te whare o Tihi Puanaki. Ko te tūmanako, he rongo pai kei te haere ake. Jasmine Pearson, Te Karere.